Vawizan tieng hin kan ta dingin thil ropui tak mi thaw pekin, a bik takin Lalpa hi nangin i mi hriet a, Saiphai, i kohranhai, Christian Pavalai department hai, a nangman malsawmna tam takin i mi ṭhuoi tumna leiin lawmthu kan hril che a nih. Amen. Voi chelin kei ṭhuoi dingin i kuta kan hlan che a. Amen. Tukhawmin kan hmabaka kan la nei ngai ṭhak lo, khawvela bikin EFCI huon sunga la pieng ṭhak lo Pavalai Annual Meet, Kolasib Presbytery, keini Saiphai unit-a an nghat ding a ni a. Hi hmang le inzawm hin Pavalai pawlhai po po an lungril nangin tawk chan la. Kan Pavalai inchanpui suol sala intanghai kei suok thei dingin hratna mi pe la. Pa Krista ta dinga hringnun buotsai thei dingin kan sung le kuo khawm nangin mal mi sawm dingin kan ngen che a nih. Amen. Kan nuhmei kan nauhai ta dinga malsawmna, mihai ta dinga malsawmna ni thei dingin khawvel hun chawhnung tieng hin a bik takin Saiphai i kohran Christian Pavalai pawlhai hi nangin malsawm dingin i kuta kan hlan che a nih. Amen. Aw Lalpa, i ropuina ding ni raw se. An ṭul le an poimawna zawn peia an inphatna khawm nang lo um dingin kan ngen che. Amen. A hieng chen hun kan hmang thei ta lawmthu kan hril che a nih. Amen. I zarin kan inhmuna, i zarin inṭhe nawk kan ta. Hma hun ṭha mi buotsai pek nawk dingin Lal Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le la kan la ni zo. Oh. Dong pei ro le. Ei inruol ṭha tuk tuk khawp el, bawl pek ding khawma. Dong lai khawma. An bawl hma lo. Khawp el. A thiem thiem ding a lo naw le mani. Lo ṭha tuk. Oh. Zo kan la ngam en chu mai ta. Chu ta Saipum ai fe thei.